Брангуртысь Свято-Троицкий храмын настоятелез но старостаез выльысь но выльысь учко арлыдоослы чаклам юртлэсь ӵектоссэ. Соос та проектъя котькуд висъетэз сярысь кынем синъёсын вераны быгатозы ни. Но сюлэм буйга шӧдске, суредысь ке но быдэсак дась юртэз адӟо ке. Бабушки немножко помогли. Народ, который сюда вот на молитвенное стояние пришёл, они помогли. И вот так оно всё построилось. И мы вот именно планировали, чтобы закончить, даже не верилось. Даже Зоя Андреяновна не даст мне соврать, она немножко, как говорится, это сомневалась, построим ли мы первый этаж. А нет, ведь построили, да, ведь, Зоя Андреяновна? Да. Та вакытлы юртлэн нырысетӥ этажез дась, но ужъёс выльысь дугдэмын. Но со юромо, уго нырысетӥ этаж со кылем арын одно быдэстоно уж вал, валэктэ храмлэн настоятелез. Со пусъе, юрттыны дась адямиос но компаниос но ӧжыт ӧвӧл, но проект дуно, 20 миллион манет кулэ луоз. Та вакытлы 3 миллионэз уже кутэмын ни. Кураськыны умой но ӧвӧл ни, шуо татын, но юрттэттэк лэсьтӥськонэз йылпумъяны уз пӧрмы. Нам нужна помощь и в материалах, и в материальных средствах. Дальше тоже вот без этого не получится просто. Своими силами, конечно же, мы не можем этого всего сами сделать. Как говорится, с миру по нитке, нищему рубаха, вот так мы и строим это здание. Выль арозь, 21 арозь, выль арозь. Мед липет улын луысалэ ни. Со пушкыз сэре туж каллен, не каллен, а пӧрмысалэ ни пушкыз. Куриськисьёс трос ини. Асьме гуртысь гинэ но адямиос, пересьёс курисько ини. Ку лэсьтоды, ку улом. Трос куриськисьёс. Матысь нуналъёсы ини Воткинскысь кышномурт доразы лыктоз, со чылкак огназ. Татын сое басьтыны пумит ӧз луы, куно юртазы одӥгез висъетсы буш, отын ик улоз. Нош юртсы дась луиз ке, юрттыны быгатозы 20 муртлы. Коньдонэн капчигес мед луоз шуыса, татын Президент фондэ вазиськыны, грант гожтыны малпало. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».